Snimamo. Dobrodošli na moj kanal Tyson XT. Danas ćemo snimati Food Draft Challenge. Ja znam da mnogi vas igraju Food Draft, ali danas igram i ja. Ja imam puno ikona, 12 znam i vidite koga imam. Pardon. Vidite koga imam. Vidite još. Danas otvaramo free pack. Evo reklama. I hoće biti ikonica, što mislite, ili neka dobra? Nova. Versi. Malinkov. Pa ljudi, danas sam razmišljao da uradimo jedan draft i idemo mi. Gundogan može. De Bruyne može. Ne. Evo Hazard. Bernardo Silva. Aguero. Ja je Balotelli mjesecno. Jagiela. Aspilicueta. Yale. Hensley. Pickford. Van Dijk. Može. Christian Eriksen. I stoje. Može na vas. Tu. Da. Hoćemo li Eriksen? Ali to mi malo mijenjamo. Dobro. I idemo. Ja. I igram protiv njih. To Bernardo, to Gundogan. Cash. A igramo protiv Borussia Manchester. Hazard. Tu.
Hazard nas je spasio, dao nam je gol. Hannover. Ne, Hamburg je ovo, mislim. Jes, Hazard opet. Bernardo Silva. Cruz. Te danas imam Bernardo Silva. Au, Van Dijk. Azpilicueta. Au. Ljudi, ovo finale. Sam mislio će biti. A ne! Los Celso. Je, pa kada se tu dobili preko. Kompaniji, znaš, puno ću ga prodati. Hulk. Piatti. I ljudi, žao mi je što je to tu, ali završili smo sa danas. Izvinjavam se što je malo trajao video, ali nisam imao puno vremena, pa sam dobio ovaj video. I završili smo.